Haido hai lap sogo khajani takote buku sororo Songmung channel tinike tui phaijoka sirmra kap asok jarani hinoi phaidikan video pai sangnai di nahade ang asoknani bagi pias rakate hasikno grade khaike moskatang phekugoi nakha obono a poriskar ke sumani yagulang odek tisaitor khatai odek skani songnai obono poriskar ke suina khatabo o jagao ang joto moso hasik te pias no rokha tambage hingke ang tini pegi sisarani hinoi gapore ke som rokha som romani yagulo tabo suti kisari ruano suti rokha suti robai mani pore jira powder kisari ruano norong ni icha rana khaina diri akhaini ya pegi sapuro kang rokha kisa jira powder gapore khai thok kisa ri rana haino sadro to kisa thori rokha thongrebai mani yagulo hingke tabo ang berma ri renai berma baktham berma nang bokhorok khibioi bophorok thegi kahapke sui rokha hingke berma norok riya saima no kangkhai tini berma ri sanai pegi abo haike gabro kahapkai mix khaiye box hai sinai ta kholoboi abo hai ke kaisa norok thani koibung norok jodi na ani channel katalung tokha ke norok ani channel subscribe khai di te ani video no like di te share khai no ni friends te family rok no asungno hambai nahadi kholomani yagulo hokai srapka a srapka ke tabo mono fan ke kol khai ke kagai thanai si amon bage terep kha tola koli rekha ang koli re ba yagulo tabo buibu tiri ri sidang tui thanda no ri ri khando no na khai ti kutu phano ri mano ke tui thanda ri rekha ke abo buya khuba ke tui kabang khai ki sari ruano kabang khai roi bono bufunoi abo munai ta ke tui bora ni thane aba haike ke tar truk khai koloi bono kutung re nai aba haike ke ani video rok tabuk thimote upload gya pharak mano tambage ka ang kisa lubui togo kongrai ni bagai ani khorang rok bono rok juda khnai tongkhana aboni bagai eke norok khalogoi tong di video ro upload kri phana ba haita nahade ang koli ri rekha tabuk khai bono kutung renai kahap kai kutung ni buti pharanai abo haike nahadi kutukha kutugi buti rani thaka ang aboni kasarok phudungli ase kuturbang buti ran khana hadi o jorawang tabo hor op khairi rekha mane mui buti ebeng gonogi thaka tage tabo kisa doina blai ri renai doina blai ri sa khai belai no motomo a pengjang roko ke aboni bagai ang doina blai ri rekha ke doina blai roi tabo kisa koli ri ruano এবার বুইবতি গড় গিথাকা খাখায় নর পুজি বা খানা খানাই অব হাইকে চা খাইব আবাজিয়া ওই অব হাইকে হোটেল চাখাম বেলাই ন থগ নরক চাই খকাই চাই যাই দিয়ে নরক বাইতাই সাহায্য হাই মালাই যাই নেক্সট ভিডিও